tere tulemast jälgima järjekordset osa saatest Silm peale. Suvi on täies hoos, päike paistab nii eredalt, et mõlemad silma lahti hoida on siin keeruline ning jalgpall otse loomulikult veereb oma vääramatu hooaja lõpusuunas. Silm peale läheb täna esmalt külla Maardu linnameeskonna ühele võtmemängijale Ilja Zelensovile. Ning seejärel heidame pilgu peale kahele mehele, kes on väga tihedalt seotud jalgpalliga, aga ilmselt veel tihedamalt muusika tegemisega. Lisaks muidugi kõik tavapärased rubriigid. Head vaatamist! Kahetuhandendad aastad olid kummaline aeg. Muu hulgas pani toona Postimehes töötanud jalgpalliajakirjanik Oliver Lomp Eesti jalgpallikoondise raudvarale Aleksandr Dmitrevile hüüdnimeks Lasnamäe Makelele. Täna läheme me aga külla mehele, kelle kohta võib öelda Maardu Steven Gerrard.
Ilja Selentsov siis versus Marko Merits. Ja vile on antud. Ja Selentsov kindlalt vasaku posti kõrvale. Francesco Totti, Steven Gerrard, Ryan Giggs, Paolo Maldini ja paljud teised. Kõik need mehed on end ajalukku mänginud ühe ainsa klubi särgis. Maardus on samasugune mees Ilja Selentsov. Olgu klubi nimeks Levadia, STV, Starbanker, linnameeskond või midagi viiendat, Selentsov on sünnilinnale truuks jäänud. Нет, я, ну, я так скажу, что я не чувствую себя никаким Джерардом. Ну, благодаря, наверное, тренерам Левади, что они в свою очередь, может, и не поверили в маратских футболистов и не дали шанс дальше зацепиться. Как-то, может, попробовать было в премьер-лиге поиграть за Левади. Но что есть, то есть. Я рад, что я сегодня здесь. 6-aastaselt jalgpallitrenni läinud Selentsov unistas küll Levadiaga kõrgliigasse tõusmisest. Sellele tõmmati aga ühel hetkel valus kriips peale. Ent õige spordimehe kombel leidis Selentsov tagasilöögist hoopis motivatsiooni. Treener Levadi, Aleksandr Boris Puštov, takui treener buv. Один раз мне исполнялось 17 лет, и он, вся команда стояла, так и высшая лига стояла, что мы занимались одними тренировками. Там человек 30 стояло. Он вытащил меня в центр и говорит, ну, поздравим Илью Зеленцова с днем рождения. Илья, желаю тебе удачи, учись хорошо, заканчивай типа с футболом. Слава Богу. Да, наверное, в свою очередь он меня промотивировал этим, потому что мне было 17 лет, и я понял, что, ну, скорее всего, если человек мне говорит со стороны, что мне пора заканчивать, наверное, так и есть. Я начал учиться, начал развивать свой бизнес. Я сегодня имею их несколько. Я самодостаточен, поэтому я полностью отдаюсь Марду. Я не рассматриваю пока что никакие предложения. Точно нет, сегодня нет. Jalgpalli, töö ja elu ühtesidumisest saab Selentsov alati rääkida 3 aastat noorema venna Maksimiga, kes veel mõne aasta eest kaitses Premium liigas Infoneti väravat. Брат сейчас учится в России. Поэтому у нас пообщаться с ним не очень много времени получается. Но когда мы списываемся, когда созваниваемся, да, бывает перекидываемся пару словами. Он тоже играет там в лиге. Но, скажем, больше интереса у меня возникает к его карьере, чем у него к моей. Он все видит, он все понимает. В принципе, так, да, у меня, так скажем, бизнес связан с недвижимостью. И второй бизнес – это салон красоты. Они находятся как в Марду, так и еще один проект строится за пределами Марду. Этого, в принципе, достаточно, чтобы полностью хватало на жизнь. Причем, ну, не на такую, что собирать последние копейки с кошелька, чтобы жить. Нет, я полностью живу в свое удовольствие, ни в чем себе не отказываю. Üks unistus on Selentsovil jalgpallurina siiski veel alles. Ning pole päris võimatu, et ühel päeval see ka täitub. Ну, как футболист, да, есть одна мечта. Опять же, я к ней пришел, там, уже находясь в первой лиге. Костя Васильев, Дима Круглов – это наши мардовские, так скажем, ребята, которые добились своей цели в жизни. Они стали профессиональными футболистами, причем такого серьезного масштаба. Конечно, бы хотелось сыграть с ними в сборной или в одной команде, но пока что, как видим, что главные тренера сборной не рассматривают нижнюю строчку команд, чтобы кого-то привлечь в сборную. Но это каждого мнения, хотя смотреть на состав сборной, ну, не думаю, что, я не говорю даже там и про себя, что с нашей команды не могли бы люди участвовать в этом, ну, быть хотя бы в расширенном списке этой команды. Ну, да, мечта есть, конечно, она такая, что сбудется, не сбудется, но если бы когда-то получилось, так я был бы, конечно, очень рад. Maardu debüüthooaeg kõrgliigas pole neile üleliia palju võidurõõmu seni pakkunud. Kaotustest ülesaamiseks on Selentsovil aga lihtne mõtteretsept. И я думаю, что даже кто приходит на трибуну, мы показываем сегодня не самый хороший результат, все равно выглядим мы герои, то, что мы участвуем в премиум-лиге. Думаю, у нас все получится.
Kui Premium liiga kohtumiste otseülekandeid jälgivad jalgpallisõbrad, on vahel endamisi imetlenud või imestanud, kuidas Joel Rasmus Remmeli hääl seal jalgpallimängu taustal ikka nii mahedalt kõlab, siis nüüd me paljastame selle saladuse. Tekib ju õigustatud küsimus, et miks üks jalgpallireporter on kaameraga õdusas jazz-kohvikus, kus rüüpab mõnusat kohvi. Aga põhjus on koheselt teie ees. Palun teile ühe hästi sooja aplausi Joel Remmel Põhjal. Tema on Eesti klaverivirtuoos Joel Rasmus Remmel, meie jazzi ringkondades väga kõrgelt hinnatud muusik, kes muuhulgas koostööd teinud peaaegu kõigi meie tipplauljate ja artistidega. Olgu tõestuseks seegi, et oma plaadiesitluskontserdil Punases majas ei leidnud pea pooled külalised istumiseks kohta. Mõned lood lisaks. Tema on aga Eesti üks hinnatumaid muusikuid Kaspar Kalluste. Enamikule on ta nägu tuntud Tanel Padari bändis, kus ta lööb trumme, ent samal ajal kirjutab ta ka ise muusikat ja viljeleb erinevaid žanre rockist ja popist jazzini. Ka postin reimas ja hästi lindab uljalt, aga ja tuleb teisest lainest tööd. Väga hästi. Kui muusikat tehes nad kumbki ülemäära palju häälega ei isoleeri, siis nende tehtud telereportaaže Premium liiga vutilahingutest saavad kuulata kõik soovijad ETV Plusist eesti keelsena. Nüüd hästi Anier saab palli omaks karistusalas ja... Ja tuleb ära! 24 minutit on mängitud ja Reinhard Reima lööb ära 1-0 ja no ütleme nii, et lõpuks ometi, kas tuleb punn pealt ära või? Tegelikult moodustavad nad suisad Riia, kuna kolmanda mehena on pundis ka Kristjan Vardja, kes igapäevaselt toimetab Tanel Padari mänedžerina. Neist pikim jalgpallikommentaatori karjäär on Joel Remmelil. Lapsena ikkagi jalgpall oli esikohal ja see muusikakool kuidagi seal oli ka kõrval. Aga jalgpalliga on väga soojad suhted. Mängin, kommenteerin, jälgin, elan kaasa ja kõik need asjad, mis jalgpalli juurde käivad. Tal läheb selles ametis rahvusringhäälingus juba 5. aasta, alustas ta veebi ülekannetest ning nüüd saab lisaks ETV Plusile kuulata teda aegajalt ka ETV 2-st. Ka koondise debüüt on tänaseks tehtud. Jalgpallialase alushariduse sai ta kunagisest Tallinna jalgpallikoolist, tänasest Leegionist Enn Läänmäe käe all. Praegu mängib harrastajana FC Realis. Üks hea tuttav rahvusringhäälingu sporditoimetusest kuulis, et ma tegelikult olen päris suur jalgpalli huviline. Ja kuna need Premium liiga ülekanded alles olid algjärgus, siis ta kutsus mind lihtsalt kaasa. Esialgu näitasin seal subtiitreid, paar mängu ja siis anti proovidega kommenteerimise ametit. No see mul muidugi esimesed mängud läksid ikka täiesti aia taha, et seal ei kujutanud päris täpselt ette, aga edasi sai selline hea rutiin sisse ja ma usun, et vähemasti ise ma teen seda innuga, et seni kaua kuni keegi mulle ütleb, et see enam absoluutselt ei kõlba, et seni kaua ma ikkagi katsun seda tööd jätkata ka. Anier saab palli ja Reima tõuseb. See on minu jaoks väga hea vaheldus ja tegelikult mida ma saangi teha täpselt sellise paraja kirega, et ma ei tüdine sellest ära, et võibolla muusika puhul on see, et mõnikord või igapäeva töö puhul üldse, et ühel hetkel vaatad, et jälle sama asi. Aga see jalgpalli kommenteerimine ja üldse jalgpalli maailmas toimetamine, see on nagu kogu aeg värske minu jaoks ja selles suhtes see on äge. Ja eriti koha peal mänge kommenteerides tegelikult selle mängu jälgimine ja võibolla see, mis telepilti üldse ei jõuagi ja kogu selline üldse mängudünaamikaga siin Eestis. Et ja see tegelikult paelub mind üha rohkem. Ja muidugi see ka, et klappid on peas, oled seal ja räägid ja tegelikult inimesed kuulavad ja mõnikord ütlevad, et see, mis sa ütlesid, see on täielik jama ja paned täitsa puusse ja teine kord ütlevad, et et äge ja see tagasid on ka hästi oluline ja mõnusalt toetav. Ma arvan, et mulle jalgpalli vaatamine ja jalgpalli mängimine on nii tugevalt seoses, et viimastel aastatel on tulnud rohkem sellist analüüsivat vaatamist ka. Vanast oli rohkem see, et oli mõned klubid, kellel olen poolt hoidnud päris pikalt juba,
või koondised, et siis on nagu see, et kind, noh, ma ei saa vaatamata jätta või noh, et isegi kontserti ajal paned selle telefoni sinna vaikselt kuskile, aga ikka see, et kui ma ise mängin ja nagu tajud, et sa näed seda ekraanil toimuvat enda kontekstis, mida ma ise võib-olla teeksin või oleks teinud ja see kuidagi jalgpall mingis mõttes on nii lihtne mäng, et sellest on võimalik aru saada ja kaasa elada loomulikult kollektiivselt sõprade ringis oma vahel jutte veeretades ja siis seal targutades nagu ikka käib. Võib-olla igapäeva elu, ma ei ütle, et see nagu väga vaen on emotsionaalselt, aga sealt neid asju ei leia ja jalgpalli väljakul 90 minutiga või siis lisaajal ka veel ikka mingi asjad nagu lahendatakse ära, et pannakse see punkt ja siis on tehtud, sa pead sellega edasi elama. Et noh, täna mu lemmiktiim kaotas ja täna meie kaotasime, elu läheb edasi, täna me võitsime ja nüüd on vaja pidutseda ja rõõmutseda, et see on selline väga lihtsalt kaasa aru, ma ei oska midagi muud öelda. Kaspar Kalluste mängis jalgpalli FC Flora süsteemis, kuni tuli ette Georg Otsa nimeline muusikakool. Siis oli valikute tegemise koht. Ma pole kunagi ennast nagu sportlaseks pidanud või selles suunas nagu niimoodi tõsiseid jõupingutusi teinud, et pigem oli see rohkem selline sõpradega lahe kokku saada ja noh, et see mäng jalgpall isenest ei tulnud nagu kõige halvemini välja, aga ma ei olnud ka ilmselgelt sõike ära eredam täht seal trennis, et ja noh, sealt edasi on selles mõttes lihtne, et pärast Otsakooli lõppu läksin muusika- ja teatriakadeemiasse, kus siis ikka vana sõber Joel Rasmus Remmel kutsus koos teiste mu vanad jalgpalluritest sõpradega mängima FC Reali ja siis noh, ma ikka pikalt ütleks isegi mitu aastat kaalusin seda asja nii ja teisit pidi, et mõtlesin, et noh, muusikaameti juures ja seal hulgas ka trummariks olemise juurde, noh, hästi ei sobi mingisugused, ma ei tea, sõrme vigastused, käelu murrud, jalalu murrud, et tegelikult ja noh, mäletasin seda, et noorest peast ma olin nagu võrdlemise agressiivne mängumees, et no ei olnud päris kindel, et kas vanus on selle agressiivsuse nagu ära kaotanud või mitte ja siis ühel hetkel otsustasingi minna niimoodi korra proovima ja ei läinud väga kaua mööda, kui juba esimene neljanda liiga kohtumine oli seljataga. Kohutus koguses vaatan jalgpalli regulaarselt, et eriti kui sai käidud vahetusõpilase rollis olles Rootsis, siis seal noh, õhtutundidel, kui päev läbi oli harjutatud, siis ma vaatasin ikka igasugused liigasid, et see jalgpalli kogus oli päris märkimisväärne ja noh, mis veel seos Joel Remmeliga oli niimoodi, et tema õppis samal ajal ka Rootsis, aga ühes teises linnas ja eks me siis vahetasime oma muljeid jällegi peale mänge, et kuidas kellelegi midagi tundus, et see oli kuidagi päris loogiline osa elust ja siis ühel hetkel oligi niimoodi, et Joel andis mulle teada, et ta nüüd läheb kommenteerib jalgpalli rahvusringhäälingus, ma mõtlesin, et noh, täitsa tore mõte, et Joelil tuleb kindlasti see hästi välja, kuni noh, ei läinud väga kaua mööda, kui ta ütles, et kõrta ka äkki tuled kaasa, et kahekesi on nagu võibolla mõnevõrra lõbus on seda asja teha. Tuleb lii, äkki saab palli, ei saa. Tuleb selline madal palli. Tuleb sinna Raudseppale, Raudsepp lööb 2-0! Reporteri karjääri on Kallustel tänaseks kogunenud pea 4 aastat. No see oli nüüd... Premium liiga on tegelikult väga nauditav. Jõupingutused on ju silm nähtavad, et kui juba siin Tallinnast väljas meeskondadel käivad maakonnasised bussid, kes toovad rahvast, ütleme, staadionile, et mis saaks parem ajaveetmisviis olla, kui pühapäeval kuskilt istuda bussi peale, siin viiakse sinna staadioni järde ära ja vaatad, kuidas omad poisid madistavad. See mäng on igal juhul ju kontaktne, põnev, seal lüüakse väravaid, seal asju juhtub kogu aeg.
no, soovitan. Kui küsida mõlemilt mehelt nende eredamate hetkede kohta reporteri töös, siis innuga tegijatele jäävad ikka meelde vead, millest on olnud hea õppida. Endale jäävad meelde loomulikult kõige rohkem sellised nagu prohmakad, et tahad hirmsa hooga mingit olukorda kommenteerima hakata, aga no üldse ei meenu, mis nimi sellel härrasmehel võis olla, kes parasjagu olukorraga kõige lähemalt seotud oli, et eks need asjad jäävad selles mõttes kõige eredamalt meelde, et pärast mõtled, et no, see oli ju see mees. Et... Raido Roman lõi elusema värava ja no, ma ei olnud isegi vahe tähele pannud, et ta seal mängu oli tulnud, no, sest et kõik käis nii kiiresti ja siis järsku tuli sõike värava, siis lähed selle emotsiooniga kaasa ja siis ta võttis kiiresti särgi sellest ära ka, jooksis seal kõik jubeldavad ja siis peaks andma infot, et kes selle värava lõi ja no absoluutselt ei ole aimu ka, ei näe. Väljaku teises otsas. Nüüd siin piir võidab selle ja üritas ühega hästi sinna tugijainnine Martin Kase. Ja oi! Mis toimub? Seis on 3-2 ja nüüd on tribüünid väga häälekad kaas elamas, sest siis siin oli praegu ikkagi tugev sooritus ka kuu väravale. Tuleb sealt ka kollane kaart, aga see on ütleme nii-öelda väike asi siin. Vaatame uuesti peaga, pall endale ette ja laks südamest taha posti. Siis õnneks mul oli kõrval üks üsnagi napisõnaline, aga siiski nagu hästi tähelepanelik abikommentaator, kes siis märkas selle ja siis ilus selle olukorra ära. Kas see oli see vahetusest mängu sehkunud Raido Roman? Aga noh, lihtsalt see hetk, et sa saad aru, et nüüd peab nagu tootma ja seda ju väravat hakatakse näitama ja vaatama ja iga sõna on nagu kaalul. Samuti tunnistavad nad, et paljude jaoks on nende hobi tulnud üllatusena. Mõni pole neid hääle järgi, aga suisa eetrist üldse ära tundnudki. Kui ütled, et kus kanalit seda siis vaadata saab, et keegi küsib ja siis ütled, et nüüd lülitasin ETV plussi peale, et siis esiteks võtab tükka aega, et kus see seal menüüs parasjagu asub, et aga jah, tõepoolest, et eks see on nii mõnelegi tuld üllatus on jah, et seal saab seda keelt nagu valida ja tegelikult ju spordiportaal ka valdavalt neid mänge näitab, nii et variante on mitu. Eeloleval nädalavahetusel mängitava 18. vooruga jõuab Premium Liiga oma ekvaatorile ehk mängitud saab pool hooajast. Nagu me teame, ekvaatori kandis on ookean lai ja avar. Mida tuleks sealt oma kiikriga või piksilmaga kõige terrasemalt otsida, seda teab teile öelda Kristjan Jaak Angur. Premium Liiga 18. voor ootab meid ees ning... Kuigi suvel on päris palju selliseid mänge, kus tabeli esimene ja tagumine ots lähevad vastamisi, siis põnevaid kohtumisi jagub sellesse vooru ka. Ning kõige huvitava neist on kahtlemata see, kuidas siin Lillekülas FC Flora saab hakkama selle hooaja suure komeedi loomulikult Paide linna meeskonnaga. Paide meestel palju tõestada, Florast tuleb jagu saada, kui on soov esikolmikusse tõusta. Aga Floral on ju omad võitlused võidelda tabeli esikoha säilitamise nimel. Nii et kindlasti vooru nael on Flora ja Paide kohtumine. Tabeli tagumises otsas on ka põnevaid mänge. Viljandi tulevik ja Tallinna Kalev on näiteks üks sellistest duellidest. Seal on seis selline, kus iga võit või tabeli seisu pea peale pöörata. Ja tegelikult sama seis on ka tabeli keske. Narva Trans läheb külla Kuressaarele. Nagu teame, siis saare tuuled on väga muutlikud ja Transil on punkte hädasti vaja. Kuressaarel samas võimalus üllatada. Nii et kohtumisi tõesti põnevaid igasuguseid. Vaadake Premium Liigat, käige suvel staadionitel. See on kõige tähtsam, sealt on seda kõige mõnusam jälgida. Selline oli soccernet.ee jalgpallisaade silm peale seekord, aga ärge muretsege, me tuleme juba nädala aja pärast tagasi ning selleks, et te seda järgmist saadet maha ei magaks, vajutage igaks juuks palun seda subscribe-nuppu seal teate küll kus kohas. Ilusat suve jätku ja kohtume juba uutes saadetes.